Zakrič, mama, tata. Tata, mama. Povedz. Tak, aj mama. Mama. Tata. A povedz vtáčik. Tak. Auto. Tak. A havo. Hau. A ako robí opička? Ako robí opička? Ha. Tak. A sova? Tak. A rybička? Tak robí rybička. Ako pláva rybička? Taktože. Tak. Áno. Tak pláva. A čo ešte tatovi ukážeme? Pusinku mu pošleš? Tak, ukrási. Jak magim. A zavri očka. Žmurkni pekne. Jak vieš žmurknúť? Takto, pozri. Takto. Aj ty. Tak. Tak plačeš? Jak plačeš? Ako plačeš?